Nos ta hunto cu Minister di Finanzas y Cultura, señora Xiomara Maduro. Minister, awe aña parlamentario, cierre ayera, awe e aña parlamentario hunto cu su excelencia Gobernador presente un discurso bastante largo cu hopi puntonan di gobernacion pa e siguiente aña. A bista riba esaki? Bon, e ta asina kinan e discurso na su luga, papiando tambe di e realidad. Nos pais ta recuperando for di un pandemia cu a dal nos pais duro, nos economia, pero tambe nos finanzas publico. Pero Dios gracia, turismo ta bayendo bon y esaki ta duna nos oportunidad di recupera. Pero e recuperacion mester bay man en man cu reformanan necesario pa nos pais por ta mas fuerte, pa e ora eynan nos por resisti cualkier otro cos cu por bin den nos lugar. Mester bisa si cu e ta bay exigi sacrificio di cada un di nos, no solamente di e gobernacion, pero parlamento, pueblo en general, pasobra nos tur ta conecta cu otro di un of otro manera y nos tur tin mester di otro y manera cu gobernador a indica cu ora cu nos haci esaki hunto nos ta logra cu e debido respet pa cada un, pa su funcion, pa locual cu nan ta haci nan esfuerzo, hunto nos lo logra como pais. Den 2023 presupuesto di Aruba ser entrega a caba, pero esaki toch ta hayando algun contratiempo di parti oposicion. Como Minister di Finanzas mes ta sinti cu esaki y awe tambe señor Gobernador a menciona e parti di presupuesto aki? Wel, mester bisa cu den 5 aña e biaha aki nos a entrega presupuesto dia 1 di september manera nos constitucion ta bisa y esaki prome cu e aña parlamentario nobo, pues esey ta algo sigur un bon noticia, un bon direccion den e maneho cu bo kier hiba di finanzas publico na bo pais pa bo por tin ordo administrativo den e parti akinan. Mas cu claro, oposicion tin su idea ariba esaki. Nos a manda un carta bon elabora cu e argumentonan di e parti constitucional, pero tambe parti di cifra pa parlamento pa asina nan por contraresta e parti aki cu oposicion a bini cune. Pues p'e banda ey nos no ta preocupa mucho. Awor aki nan parlamento tin tur informacion, dus di e presupuesto y nos ta warda pa su debate publico pa asina ora eynan por haci e cambionan cu parlamento lo kier mira cambia den dje. Tin algun cosnan tambe cu nos lo trece un nota di cambio na e momento eynan, pero mi mester bisa nos ta bayendo den un bon caminda, caminda cu ta reduci un deficit grandi cu pandemia ta trece pa nos. Nos ta reduci esaki te na 25 miyon, pues den direccion di un surplus, cual ta e direccion cu Aruba tin cu bay den dje. Masha danki, Minister. Danki.